Tsawra ai nu wa hpunau na ni e, dai ni ngai hku na Karai a mungga hte e n-gun jaw mayu lang gaw, anhte shinggyim masha ni lani mi na nhtoi aten hta e, kaja wa machyi makaw hkrum ai ni nga ai hte maren, nsa hti mawa ni, si hkrum mawa ni, law law rai taw nga saga ai re. Yang gaw, dai ni anhte Wunpawng mungdan, Jinghpaw mung de mung, majan byin ai marang e, yawng hkyen si hkrum si htan hkrum ai ni law law nga ga, nga nga taw nga sai re. Rai jang gaw, dai ni anhte ni ning rai si hkrum si htan hkrum nna shinggyim masha re majaw gaw, ngai shawng wa na kun, nang shawng wa na kun, ngai shawng si na kun ngu ai aten ladaw hpe e, si na aten ladaw hpe kadai mung n kam hkrum ai rai timung, kaja wa lani mi ai teng sa hkrum wa na aten ladaw, anhte ni kaw nga chyalu rai nga re. Rai jang gaw, ning rai grai n hkrum ai aten ladaw hta e, ngai si mat jang, gara de du na, ngu hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe myit tawn da shangun mayu ai. Hpa majaw, mungkan ga ntsa naw asak hkrung ai aten ladaw hta e, anhte ndai mahtai hpe n lu ai sha asak hkrung taw rai yang gaw, si na hpe yawng hte hkrit taw nga ga ai re. Dai ni anhte shinggyim masha uhpung uhpawng ni, anhte Wunpawng myu sha ni sha n-ga, shinggyim masha yawng hte gaw, kamsham ai nawku htung tara hte nga taw ni hkrai rai nga. Hpa majaw ning rai nawku htung tara hte nga ra a ta, ngu na bai yu wa shaloi gaw, ngai si jang, gade du na, ngu ai hpe e, hkan tam taw ai marang e, dai ni nawku htung tara ngu ai hpe e, byin pru wa lam hpe mu lu wa. Rai jang gaw, anhte ni dai ni ngai hpa majaw si ra ai ngu hpe mung myit dum shangun mayu ai. Rai gaw, anhte Wunpawng myu sha ni sha n-ga, anhte shinggyim masha ni yawng hte gaw, ngai galaw shut ai majaw, ngai n kaja galaw kau dat ai majaw, ngai nye nu nye wa hpe e dagam dala nga pawt sindawng ai majaw, ngai manaw manang ni hpe e pawt sindawng kau ai majaw, ngu ai, majaw a majaw ngu ai, madu shut shai ai hpe chyu sha yubak mara ngu na anhte ni chye mu ga ai re. Nau, dai a majaw ngarai de sa ra ai, ngu na shinggyim masha ni gaw chye sawn chye myit taw nga. Kaja nga gaw, anhte galaw shut shai a majaw ngarai de e sa ra ni n rai taw nga ai. Nang gaw, hpa majaw anhte ngarai de du ra ta, ngu jang, Karai Kasang hpan tawn da ai Adam yan Ewa a aten ladaw hta e Karai Kasang gaw hkum sha ngu ai namsi hpe e sha kau ai marang e, Karai Kasang a ga hpe ningle nna tawt lai a marang e, Karai Kasang hte e daw hka mawa a majaw, Karai Kasang hte tsan gang mawa sai hku re. Nang Karai Kasang hte tsan gang ai ngu hta, dai ni anhte shinggyim masha ni si ai, mang, moi mang makoi mayang ai ngu, hpa majaw anhte si ai ngu na tsun na ta nga, anhte shinggyim masha hkumhkrang hte e asak wenyi daw hka mawa ai, garan hka mawa hpe e anhte gaw si ai ngu na tsun ai. Dai hte maren, Adam hte Ewa wa Karai Kasang kaw na tsan gang mawa majaw, Karai Kasang a man hta e hkum shan hkum hku na asak n si mat timung, wenyi hta Karai Kasang hte e daw hka mawa sai re majaw, wenyi hta sasi tai mawa sai re. Rai, wenyi hta sasi tai mat ai majaw, anhte shinggyim masha ni hpa byin ai ta nga jang gaw, n sharin ya timung, n kaja lam hpe e chye galaw wa ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, nanhte lu tawn na ma ni hpe e bai myit yu ga. Kasha ni hpe e n kaja lam galaw chye na matu, chyu shin sa tawn da, nye kasha gaw n chye masu la ai wa, sa pyi chye masu ga, nye kasha gaw masha ni a ntsa hta e nau nang hkam sharang ngai, law le sha gaw chye pawt du ga ngu na pawt na matu, chyu shin sa sharin shagun ai ni n nga. Rai timung, ndai lam ni hpe e, dai ni anhte kashu kasha ni hpa majaw chye taw, myit masin kata kaw nan nan gaw, dai majaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 51 kaw e, kaji 5 hta e, nu a hkritung kata kaw na ngai gaw yubak kap ai wa rai nga ai, nga na Dawi hkawhkam wa nan sakse hkam tawn da rai nga re. Rai jang gaw, anhte a myit masin gaw Adam yan Ewa kaw na yu hkrat wa ai shinggyim masha re majaw gaw, anhte nan, anhte a nu kanu a hkritung kata kaw na nan yubak kap chyalu shangai shaprat wa re majaw gaw, dai yubak a majaw anhte ni gaw ngarai de hkrat ra ai rai nga re. Rai nga gaw, ning re yubak kap ai anhte shangai wa re majaw, yubak asi apu hpe anhte ni gaw si pru ra, yubak asi apu ngu ai, tut tawt lai shut shai lam yubak mara hpe e, kungzet galu kaba wa shaloi hta e, tawt lai shut shai wa gaw dai majaw rai nga re. Rai majaw, yubak a asi apu hpe e anhte ni de a malai, anhte ni gaw ngarai de hkrat ra taw nga ga ai re. Rai jang gaw, ndai yubak mara kaw na gara hku na tawt lai na kun? Nga jang gaw, anhte mungkan ga ntsa asak hkrung ai tanawt hta e, anhte shinggyim masha shada da, shada hkye la hkap mai na kun? N mai nga. Ga shadawn u ga, nga jang gaw, hpa rai ta nga, hkyuk htawng rawng taw nga ai shada, masha shada gaw mai hkye na kun? Dai hkyuk htawng rawng ai kaw e, hpung up wa mi rang rai taw na, tara agyi wa rang rai taw na, jawng ma mi rang rai taw na, dingla mi rang rai taw na, hpaji du wa mi rang rai taw na, sut du wa mi rang rai taw na, kaning re mi rai timung, hkyuk htawng rawng ai shada gaw n lu hkye la. Rai timung, shinggan de e yubak n kap ai masha langai mi, kanu kawa ni ning rai na, a ma hkam na matu shinggan kaw na yubak n kap ai, yubak n nga wa mahtang, a ma hkam na sa shaw la yang she, htawng kaw na lu lawt ai hpa, dai ni anhte mungkan ntsa e shinggyim masha ngu na shangai shaprat nna mungkan ntsa e asak hkrung taw nga ai kadai rai timung, ndai yubak kaw na n mai hkye la lu ai, n lu shalawt la lu ai. Rai gaw, yubak hte n seng ai, yubak n kap ai, anhte ndai mungkan ga kaw na n re sha, mungkan ga a shinggan ngu ai sumsing lamu de na, sumsing mungdan de na, Yehowa Karai Kasang, shi a kasha shingtai Madu Yesu hpe e, ndai mungkan ga de e, jaw kau ai kaw du hkra, anhte yubak masha ni hpe e tsawra ai majaw, kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai, ngu ai mungga hta tsun tawn da hte maren, Karai Kasang gaw anhte yubak kap ai ni hpe e hkye la na matu mara, Madu Yesu hpe e ndai mungkan ga de e dat dat ya let, wudang ntsa kaw e ngai yubak kap ai shinggyim masha si na malai, Madu Yesu hpe e wudang ntsa kaw e jen sat dai gaw, nye a yubak mara, na a yubak mara matu re ngu hpe e, dai ni n-gun jaw mayu ai. Rai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai Madu Yesu Hkristu si ngut nna, labau hta mat mat ai garai n re sha, bai masum ya shani jahpawt hta e bai hkrung rawt wa na, dai ni anhte a matu nga shara, sumsing lamu kaw e nga shara hpe lajang taw nga, dai Madu Yesu Hkristu hpe e, na a myit masin salum hta e kamsham nna, na a n-gup agau hte e yin la ai rai yang gaw, dai Madu Yesu, na a asak hkrung hkra lam hta, na a myit masin hta e chyoi pra wenyi dat ya let, na a asak hkrung hkra lam hta e nang hte rau asak hkrung ai Karai rai na re. Rai gaw, dai hku na, na a myit masin salum hta e hkap la kamsham ai rai yang gaw, Karai Kasang a kashu kasha ngu na sumsing jahpan hta e Karai Kasang gaw ka tawn da sai hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni ndai mungga hpe e na la shaloi hta e, dai ni ngai kaja wa si jang gade du na ngu ai mahtai hpe nang nu wa hpunau na, nang kaja wa sung sung myit yu nna, ngai kaja wa nye a myit masin salum hta e Madu Yesu hpe lu la sai kun? Ngai si jang sumsing mungdan hte teng sa du sai kun? Myit yu ga, mungga hta gaw, anhte ni Karai Kasang hpe hkye la Madu ngu na hkap la kamsham ai madu nan gaw, htani htana asak lu ai ngu ai ga sadi hpe Karai Kasang gaw jaw tawn da ai hku re. Rai majaw gaw, dai ni Myen mung kaw na anhte American mungdan de e du sa na nga jang gaw, American de du na matu, American tan yung a visa hpe e shawng nnan lu tawn da ra ai. Lu tawn da ngut ai hpang she, nbungli lamat hte ndai American de mai sa hte maren, dai ni sumsing mungdan de du na matu gaw, anhte a asak hkrung sa lam hta dai visa ngu ai amahkan ai Madu Yesu anhte myit masin kaw e kaja wa hkye la Madu ngu na hkap la kamsham sai kun? Dai amahkan ngu ai dai Madu Yesu hpe anhte lu tawn da, visa zawn na anhte kaw e sikcha mu ngu ai ndai n nga rai jang gaw, dai ni nang ngai si jang teng sa ngarai de du na re. Tsawra ai nu wa ni, dai majaw, dai ni nang ngai ndai hpe e sung sung myit yu let, Madu Yesu hpe hkye la Madu hpe ngu nna hkap la kamsham na matu, ndai hte mi saw lachyum mi yu ku re. Grai chyeju kaba sai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga.